Naende ndarue ase epaara eye, epaara eye twabere tokonyekwanera amatuko amange mono korwa keroka, epaara eye nigo ebwate chikona chinyinge sana. Twachire konyekwanera, twachire gokura emiaka yonsi pi korwa ongwae buna arenge ororo, mpaka bono iga oyomonto simba osoire ororo, bado nabo aroche ng'a chiachari nchigendete gokorekana. Korwa keroka mpaka taracha mocha, epaara yaito netakeire kogareigwa ebwate chikona chinyinge, chiachandire abanto ere babange mono abe chibasi, abe chiturera, chipigipigi, ntori konyara kobogererana. Echiarenge saa buna moja iga, tokoigwa tokoigwa egari egari ekobua chibireki na kururu, tokouna tokoigwa ebikuro, omosubati naro omenyete aiga bwane. Nere nere ogokura na konya abanto konya abanto. Twachire gocha twanyorire epasi yaikire abanto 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 baumiete baumiete baminto gaki eserekari etagwancha etogarerie epara eye epara eye ekona eye ere sabu mbatobekere epampu baminto gaki inche ase amarieta Thomas Obise Kebati korwa Getayi. Omwanche omorigereria oroboto rwe igoro y'achari y'aba chinsemo chia Keumbu noronyore ase enchera y'oboikeranu abwo ase amaya a chinsa ameng'e ase chinsa ikomi chia bono maragoba. Naende gosuka motwe nigo tokomanyigwa ng'a ekina kia oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua giategereirwe ime y'ekoti ya Milimani rituko ria rero goetera ase abaigereri baye koragwa nomowakili Paul Mwite Gachagua nigo aganetie okorusigwa bisi kwaye gotuguterwa are, na aakanwe enengo eria arenge aegwe korwa arusetigwe abisi goika bono iga. Koreng'ana nomowakili, Gachagua nigo arusetigwe abisi mamincha ye richiko, ekiagera nigo arwarete naende taegwa ibaga ri'okweegerera. Prayers of the first petitioner as set out in prayers A to R in the said further amended petition which as I have said is dated 13th of August 2025. The core of those prayers can be summarized as follows. One, the question if this court agrees with our submissions, the quashing of the unconstitutional impeachment. Number two, payment of the remuneration he would have otherwise earned, plus, of course, all the benefits as per the law, plus damages. And finally, for the period of 2.5 years that His Excellency Rigathi Gachagua served as the second Deputy President of the Republic of Kenya, it is our submission that Article 151 of the Constitution is fully applicable, and I invite your lordships and your leadership to have a look at that Article 151 when you retire. Briefly, my lords, impeachment, impeachment cannot and could not have been retrospective. That is the submission I'm making. Nomorai bw'ense William Ruto omotogire omokonyi oye Kithure Kindiki ase okoba omokoreri omwegenwa naende otabwati obonche. Gokwana ime y'ekanisa ya Mugumoni ime ya Meru, omosike Ruto oakeire abanto ba Meru mbuya ase okomoa omorai omwororo otari komochanda ase emeremo yaye. Omoakeire koko ase ogoteba ng'a nigo akorire emeremo emenge gotaarera chinsemo ao ao komobuere omorai bw'ense. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa kumlea huyu kiongozi wetu Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Na mimi nataka niwaeleze we couldn't have got a deputy president for the Republic of Kenya. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu, na pia zaidi ni mtu mnyenyekevu. Hana madharau na hana kiburi, na sisemi kuhusu mtu mwingine, nasema huyu Profesa Kithure Kindiki. Kwa muda mdogo ambaye amepata nafasi ya kunisaidia kuendesha serikali ya Kenya, he has been to many places, not on politics. He's been to many places on matters of development. Vile mimi nilifanya chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nikaelewa mpango wa serikali na nikaelewa nini inaendelea kwa wizara gani, huyu professor has done better than me. Nabarai ime y'eserekari y'okobwaterana bamochire ensemo eria ekoamereria eserekari ase okoborwa chiachenda na koraria siasa y'ogoatanana ense bogesaku. Bakoragwa nomonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula baboririe abakenya kobaombia abarai buna abwo ekiagera nigo barigetie koira ense ya Kenya ase egesunte gie chisegi. Igo bayakwanete aya ime ya Vihiga ekero ki'omochango bwe chikanisa ikomi ime ye chinsemo echio. Kwa hivyo ndugu zetu, mimi nawashauri nyinyi vijana, kila mmoja wenu ahakikishe amechukua kipande, amechukua kadi ya kura na uko tayari kwenda kupiga kura. Sisi tumesema for Kenya to develop to the next level we must have consistent partnership ambayo inaangalia sera za nchi. Hapana siasa ya kutukanana, kucomplain kila mahali, kila ukipiga umebeba chuki mpaka sura inaanza kubadilika. Hiyo ndiyo Kenya hatutaki. Tunataka Kenya ya upendo na wananchi kukaa pamoja, vile nyinyi mmekuwa hapa. Tumekaa kwa amani kwa sababu sisi ni Wakenya, na lazima kila wakati tusiwapatie nafasi watu ambao wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya mapendeleo. Tusikubali wanasiasa wanaotembea na mambo ya ukabila. Juzi tumekuwa kule Murang'a kwa mazishi ya mbunge wetu. Tulikuwa na rais, tulikuwa na hao wabunge. Viongozi wengine wakasimama hapo Nyandarua, ni kama Kenya ndogo, hata jamii zetu ziko huko. Mtu anasimama oh, wandu wa nyumba, wandu wa nyumba, sijui nini nini. Kama kila mmoja wetu anataka kuzungumza mambo ya wandu wa nyumba, tutaharibu nchi yetu. Nomorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua nigo akurire abamenyi ba Nyanza buna omoroberi bw'okoagacha egetange ki'egari y'omorero goetera chinsemo echio noborimo bwoka. Gokwana ase ekanisa ya Prophetic Embassy ime ya Mombasa, otebire amagenderero amange y'omorai bw'ense William Ruto agosioria nay'oborimo na nigo gose nenchera eyemo y'okobatuba amaiso ekiagera ekondorogita ende yonsi teiyo yarikirwe Gose yabekirwe inse, gose korarigwa. Shida tuko naye kubwa kama taifa ni mambo ya uongo. Rais ameenda Murang'a pale Kangema. He has launched a road. By the time he reached Nairobi, the equipment followed him. Ile matinga imemfuata. Sasa wanauliza Uliza hii mtu kwani anatubeba kama nani? Ameenda pale an institution that was launched by the Kiharu member of parliament anaitwa Dede Nyoro. Ile plaque ilisema Dede Nyoro alifungua, wametoa. Rais ameifungua tena, na wananchi wako pale wanaona ni ukora. I have told the people of Nyanza the SGR extension from Naivasha to Malaba is a fraud. Some officers have called me from Kenya Railways this morning, others from the Ministry of Transport, and they have told me there is no contract. It's another con. And I want to challenge William Ruto if you have a contract for SGR, please publish it tomorrow. We see the commencement date and the date of completion. It is just a fraud to confuse the people of Luo Nyanza. But there is no contract. Even Exim Bank of China, they have said they cannot fund that project. So there is nothing. Even engineers have called me from Kenha. The, the road from Rironi to Mau Summit that was launched by William Ruto with CRBC. Again, there is no contract. It's a con game. I'm challenging William Ruto. If you have a contract for the construction of the road from Rironi to Mau Summit, can you publish that contract with starting date and completion date? As sure as December 25 is Christmas, he will not publish because there are no contracts. So Kenyans are getting to know the kind of situation that we are dealing with. Omorai bw'ekiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa otebire ebunge nigo ekogamberwa na gochikwa n'eserekari goetia emiswada eria ekogokia eserekari. Nigo atebire ekero omoswada bw'okoiyeria ebango y'amaguta oigete ase ebunge nigo onachetwe ase obwango mono. Korende ekero baganetie omoswada oyio okwanerwe omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ene, nigo Abakenya baitetwe ekero barenge kwemurunganeria eng'ana eyio. Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%. Lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji, meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Wakati sisi tulijitokeza 2023 wakati ushuru huo ulipanda, tukiwa na mzee wetu Raila Odinga, tukafanya maandamano. Hata Mombasa hapa kulikuwa na maandamano, vijana waliwawa hapa Mombasa sababu ya ile finance bill 2023. 2024 finance bill ikaongeza ushuru hata zaidi. Vijana Gen Z 63 waliwawa, wakiwemo watoto wenu kutoka hapa Mombasa, sijui kama mnakumbuka, na wote walikuwa wanasema ushuru huo uweze kushukishwa. Bwana Kasongo alikataa, lakini within hours of his roadside declaration that amendment was done and that shows you how that parliament is captured. Bunge letu la Kenya limetekwa nyara. Mkikumbuka impeachment yake iliharakishwa kabisa in both houses of parliament. Hakuna jambo limepitishwa kwa speed ile impeachment ya Rigiji ilipitishwa, na hadi wakakiuka katiba, na I'm sure kotini kwanza kesho mtaona vile walikiuka katiba ya Kenya, and we are sure ya kwamba though our parliament was captured, tuna matumaini makubwa kwa mahakama yetu. Omotienyi o kane kera omwaka nomotienyi bw'okomanya abanto igoro y'oborwaire bwa autism gose oborwaire boria bw'abanto batekeraneti emetwe buya ense engima. Goikerania ekambeini y'omwaka oyo, abareri kobwaterana na ababwatani b'obochenu nigo bakorete etaro ye chikiromita emerongo etano korwa omochie o Nairobi goika Thika. Etaro eye nigo erengete komanyia abanto igoro y'oboremo obo bwa autism na enchera y'okorera abana buna abwo na obokonyi boganeirie ase obogima bwabo. Basabire abaibori tibabaisa kobisa abana babo Korende besokie na konyora obokonyi boria bogwenerete. So many people in our society they don't understand what autism is. Many people terms it as a disease, but it's not a disease, it's a condition. Tumejitokeza out there for us to shout, to make an awareness for people to understand what autism and to know this kid exists. We are awareness amongst uh, the communities we live in uh, so that uh, we, they, they, they don't uh, uh, hide their children or uh, they don't uh, think that uh, uh, they are cursed or they are under some uh, uh, divine judgment. These kids are so many and they are just locked. And to tell our parents and other caregivers, can we tufichue watoto? That's an initiative and a program at the Agape Special Center. So today we came out to give them support, moral support, uh, even financial support, spiritual support in, the, in creating awareness about autism, which we know is not a disease, is a condition. Omwanche omorigereria, nenda buna otogokorera chiriboti chiaito ase omobaso o rero, naende ngochinyorora ase enchera y'obweng'e abwo chinsa ikomi. Ngogwakera mbuya mono na baria mogendete gotobwatia ase emitandao yaito, baria mogendete gotobwatia ase enchera ya YouTube na Facebook, togoaka mbuya mono, naende tokobatebia ng'a genderera gotigara ime y'Ensoko TV. Erieta riane neria Namora, kabe nomobaso omuya.